Unnuk manna tamassi tikilluaqquaritsi. Toqqaannartumik immiussineq ingerlaterusaassavarput piffissaq tulliuttoq minutsit immaqa 20 missarpiaat. Una sammisassarput iserfigisussaassavarput Ultimamik taaguuteqartoq. Ultima maannakkut ukiut arfineq-pingasut piareersarsimalluni pissutsit assigiinngitsut aqqusaagassarpassuit assigiinngitsut ingerlatereersimallugit piffissami tullermi annertoorujussuarmik allannguisussaq maannakkut peqataaffigisinnaallugu illit tusarnaartutut malinnaasutut piffissaq tulliuttoq aalajangiiffiginiartussaavat. Toqqaannaq peqataasimaguit immiussineq naammasseriarpat apeqqutit akissutaallu ingerlakkumaarpagut. Tullissaanimullu immaqa immiussaq isiginnaarsimagukku pitsaassaaq toqqaannartumik malinnaagaanni immiussinerup kingorna paasissutissat assigiinngitsorpassuit aamma apuunneqarsinnaasarmata. Taamaattumik ingilluartitariarta, allattaavileriarta, allassutissamik piareersariarta, piffissaq tulliuttoq minutsiutit 20 missarpiaaniittut unnuk manna atulaassavakka. Ingerlaqqippallaartinnata eqqaasitsissutigissavarput una saqqummiineq ilinnut uagut ilisimasatsinnik ingerlatitseqqinneruvoq. Aningaasaqarnikkut, siunnersuinikkut allatigullu sumilluunniit allagartaqanngilagut, taamaallaat ilisimasagut ilinnut ingerlateqqiinnartussaavagut. Piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik allannguiartortussaq oqaatigereerparput. Ultima nunarsuarmi sajuppillattoqarnissaa piffissami tulliuttumi annertuumik sunniuteqarfigisussaavaa. Taannalu peqquteqarpoq aalajangersimasumik aningaasaqarnermik nalinginnaasuminngaanniit piffissami tulliuttumi tamarluinnangajaavitta blockchainip silarsuani ikaarsaariartortussaavugut, taannalu avaqqunneqarsinnaajunnaarluni takkunnikuuvoq. Aallartiaaruit, ilikkajaarukkit, illit nammineerlutit pissarsiassat taanna annertunerusinnaapput. Ultimap maannakkut pilersinnikuusaa piffissami sivikitsunnguami maannakkuminngaanniit ingerlareersoq cold poolimik pigisaqarneq. Taakkulu saniatigut voucherinik akeqanngitsumik pissarsisinnaaneq. Ulluni tulliuttuni ikittuinnarni massakkut saqqummisussaasut paasereerparput. Apriilimmi arfernaninngaanniit saniatigut pissarsiaqarsinnaaneq unikkallartussaavoq. Taamaattumik atorluarneqassappat piffissaq tulliuttoq pingaaruteqaqqissaartoq tusarnaarluartillugu malinnaalluarnissaq pingaaruteqarpoq. Kisitseriaatsit assigiinngitsorpassuit sammisagut siornatigut takoriikkatsinninngaanniit piffissamilu kisitsinit piumaartussanik takorluuinerit assigiinngitsualuppassuit iserfigisussaassavagut. Taamaattumik uani saqqummiunneqartut illit nammineerlutit paasissutissatiguukkit atorsinnaallugit aalajangeruit piffissami tulliuttumi annertuukasimmik aningaasanik isertitsivissarnik aqqutissat maannakkut ammareernikuuvoq. Taannalu Ultima nunarsuatsinni blockchainip silarsuaani torrallataanerpaat ilagalugu maannakkorpiaq aallarteruttorpoq. Ultimallu aaqqissuussaanera nammineerluta uagut blockchainitta iluani, smart blockchainimik ateqarpoq, smart blockchainerput. Taassuma iluani aaqqissuussanik torrallataalluinnartunik pissuseqatigiit ataqatigiissuni kingusinnerulaartukkut aamma iserfigimaakkatsinni torrallalluinnarlugu aaqqissuussaavoq. Sukkasuumik nungukkiartortuunera peqqutaalluni. Nalinga annertuumik qaffakkiartortussatut piffissami tulliuttumi naatsorsuutigineqarpoq. Allaammi maannakkut oqaatigineqartalereernikuuvoq blockchainip silarsuaani, kryptop silarsuaani siullerpaalluni million dollari Ultima qanillattortussaagaa siulittuutigineqartarpoq. Kisitsisilerilassaagut. Kisitsisilerinermi maannakkorpiaq Ultima anillatsinneqartartut 25-usut agguaqqinneqartarpata 20.000-inut piginnittunut agguaqqinneqarpata. Splitsimut ataatsimut. Splitsilu tassani pineqaannarpoq piginneqataassummut ataatsimut taaneqarsinnaasoq. Nul pingasut 125 Ultima pissarsiarineqarsinnaavoq. Ultimallu maannakkorpiaq nalinga 5.000 dollarit missarpiaaniittut eqqaasinnaavarput. Kisiannili uani naatsorsuinermi 9.000 euro missarpiaani inissisimasutut naatsorsuineq ingerlatissavarput. Taannalu taamaassappat nalinga maannakkuminngaanniit marloriaatingajammik qaffassappat ullormut splitsimut ataatsimut, kuultimik splitsimik pigisaqaruit, piginneqataassummut ataatsimik pigisaqaruit, 11 euro sinnilaarlugu tigusartussaassavat, tassalu 77 kroner missarpiaa utertissinnaavat ullormut. Kuultilu 11.000-ilik pigisimagukku tallimanik splitsinik pigisaqarsimassaatit. Taannalu kisitsit annertuginarsinnaavoq. Kisianni eqqarsaatigisassaq pingaarutilik tassaaginnarpoq piffissami tulliuttumi naafferartumik ilaqqillattaarlugit ingerlatserujoorneq. Illit nammineerlutit aamma periarfissaqarfigigakku splitsit amerlanerusut pigiartornissaanut. Ataatsikkut tamaasa pisiarinissaa piumasaqaataanngilaq. Erniinnannguaq kisitsiserfigilaartussaassavagut. Splitsinik tallimanik peqarsimaguit ullormut 56 euro missarpiaa tigusinnaassavatit. Ullut 30 ingerlaneranni 1690 euronngajaqqinnaaq qaammat ataaseq qaangiuppat utertissinnaavat. Eqqaamassavallu toortakkami pigisaqarneq, splitsinik pigisaqarnermi mobiilikkut ullut tamarluinnaasa tigusisinnaalissamik periarfissaq ammartussaavoq. Najummatserillu inuunerpit sinnera tamaat taanna toortagaq pigisinnaavat. Piumalleruillu atorfissaarukkukku inummut allamut tunisinnaavat aningaasartuutitillu tamaavisa utertissinnaallugit. Neriuppungali paasilluarsimagukku inuunerpit sinnera tamaat toortakkami pigisaqassallutit aalajangeruit piffissami tulliuttumi annertukasammik tigusaqarsinnaanerit Ultima aqqutigalugu periarfissaavoq. Kuultinik splitsinik pigisaqarnermi piumasaqaataasut minnerpaaffissaatut uagutsinni pisiarineqarsinnaasut tassaapput 220 eurolik. Tassani pissarsiarineqassaaq splitti ilaanni qortaq, splitti quleqarterutaasoq, 0,1 splitti. Splitti iluitsoq 2200 euroqarpoq. Taakku akornanniipput 550-ilik 1100-lillu. Piumaguillu piffissami tulliuttumi tulleriissaarlugit qaffakkiartortinneqarnerit ingerlanneqarsinnaapput. Aningaasat splittiminngaanniit utertitat, suleqatissarsiornermilu innersuussinermi bonusininngaanniit pissarsiat, aningaasat atorlugit kuultiutisi ilaartorneqarsinnaarasi. Taamaattumik oqarsinnaavugut maannakkut uagut digitalimik kuultisiortuuvugut mobilerpullu aningaasarsiutitut sakkuulluni. Taannalu sakkoq kikkunnit tamanit nunatsinni nunarsuatsinniikkaluaruttaluunniit inuppassuarnit paasineqaleriartoruni sukkasoorujussuarmik aallartittussaavoq. Nunatsinnilu siullermik ilaallutit siammarsaqataallutit aallartikkuit illit pissarsiassatit annertoorujussuusinnaapput. Suliaqarnerpummi aallaavigalugu akilerneqartarnerput aamma kingusinnerulaartukkut iserfigilaartussaavarput. Maannakkorpiaq aaqqissuussinerup kuultinik splitsinik pisinikkut cashbackimik akeqanngitsumik pissarsisarnerput atuutsinneqarpoq. Cashbackilu tassaaginnarpoq uagut nammineerluta aningaasartuutigisagut ukiup ataatsip ingerlanerani utertissinnaanerani periarfissamik ammaasoq cashbackimik taaneqartartoq. 2200-orsimagutta ukiup ataatsip ingerlanerani 2200 taanna cashbacki atorlugu aningaasartaa tigoqqissavagut. Taakkulu cashback pointinik taaneqartartut saniatigut tunniunneqartut piffissami tulliuttumi atorunnaartussannut nalunaarutigineqarput aprilip arfernanni taakkua atorsinnaanerat unitsinneqartussaasoq kingusinnerusukkullu aallarteqqikkumaarpoq. Taamaattumik maannakkuuvoq iliuuseqapallallutit nammineerlutit kuldsplitsimik arlaannaanilluunniit pigisaqalernissat. Pigisatimmi aningaasat akiliutigisatit ukiup ataatsip ingerlanerani tamarluinnaasa utertittussaavatit. Puigussanngilallu toortakkaminngaanniit toorsisarnikkut ullut tamaasa Ultimamik aningaasamik digitalimik pigisatsinnik nalilittut ullut tamarluinnaasa toortakkamik tigusartakkamik peqalertussaagavit. Taannalu pigilikkat piffissami tulliuttumi aningaasiverni imaluunniit mobilerni ullut tamarluinnaasa toortagannguaq toorlugu aningaasanik tigusarneq aallartissinnaavoq. Nuannequtaalu. Aningaasat sanaagut piffissami tulliuttumi Ultima Debit Cardimut ikeriarlugit nunatsinni pisiniarfinni Mastercard akuerisaaffiini naatsorsuutigissavarput piffinni tamani Mastercard atorneqarsinnaammat nunatsinni aamma tassa killeqanngitsumik atorsinnaassavarput ullormut 10.000 dollarit sinnerlugu atorsinnaallugu. Qaammammut 100.000 dollarit sinnerlugu atuisinnaanissarput ammarsinnaavarput. Naatsorsuinerput eqqarsaatigeriarutsigu kuultip splittitaa pisiarigutsigu basicimik taaguuteqartoq 2200 euroqarpoq. Kuultilu splitti piffissami tulliuttuni qaammatini 12-ini tulliuttuni nammineerluni Ultimanik sanaartukkaminik marloriaataat missaannik utertitsereertussaavoq. Ukiup ataatsip ingerlanerani 4500 euro missarpiaa Ultimap nammineerluni uteqattaarneranni ullut tamaasa toortakkatsinninngaanniit pissarsiarisussaavarput. Saniatigullu uagutsinnut akeqanngitsumik tunniunneqartussaq tassaasoq cashback point. Cashback pointi ataaseq 1 euromik naleqarpoq. 2200 akeqanngitsumik uagutsinnut tunniunneqassapput. Takorloorullu taakkua aningaasat 2200 cashback pointit tigugukkit, kortimut ikisussanngorlugit aaqqissuukkukkit, ukiup ataatsip ingerlanerani 2200 euro aningaasartuutigalugu tassuunakkut utertereertussaavat. Aali ullut tamaasa toortakkaminngaanniit pissarsisarnerit uani ilanngunneqanngitsoq. Taakkulu tamaasa ilanngukkutsigit 6000, 7000 euro missaa ukioq ataaseq qaangiuppat utertissinnaavat. Aningaasaleerusussutsit annikippat qaffasippalluunniit pissarsiassaq naggataani pingasoriaatipajaanik ukiup ataatsip ingerlanerani utertitsinissatsinnut aqqutissarput ammartussaavoq. Innersuussillutit ingerlatsiguit, kuultinillu pisiortoruit, eqqarsaatigiinnassavat ukiup ataatsip ingerlanerani aningaasat taakku tamaavisa utertissagakkit Ultimanillu ullut tamaasa pissarsisinnaallutit. Taakkulu pissarsiassartai piffissami tulliuttumi akilerumaakkagut gold splitsit cashback pointillu pissarsiarisinnaasavut kisitsisinngorlugit takulaariartigit. Mikinerpaaq 220 pisiarigutsigu, 220 euro, 1800 kroner missarpiaaniippoq. Ukiup ataatsip ingerlanerani cashback pointiminngaanniit taakku tamaavisa aningaasartai utertissavagut. Eqqaamassavallu toortagaq pigilissavat splitsitaa mobilernut iligukku ullut tamarluinnaasa Ultimanut utertitsisinnaanerit aallartissammat. Taannalu periuseq nunarsuatsinni nutaaliaasoq, taamaattumik pisariaqartinneqartassaaginnarpoq mobilit internetsimut attaveqarluni ingerlarusaarpat, attaverukkaluarpalluunniit erniortitserusaarnerit Ultimanik pissarsiuaannarnerit ingerlaannartussaavoq. Inuunerput sinnera tamaat. Akilerususserput aallaavigalugu cashback pointsinik atuisinnaassuserput piffissami tulliuttumi inooriaatsimut aningaasartuutitaqanngilluinnaqqissaartumik periarfissamik ammaassaaq. Taannalu inooriaatsimut aningaasartuutitaqanngitsumik immiussineq naammassileriarpat kisitsisilerilerutta eqqartulaarumaarparput, taamaattumik toqqaannaq malinnaasimagaanni immiussinerup naammassereernerata kingorna eqqartortakkagut itinerujussuusarput. Qanoq iliorlutit piffissami tulliuttumi imaattumik periarfissamik atorluaasinnaanerit itinerusumik eqqartorumaaratsigu. Aningaasaleerususserput aallaavigalugu piffissami tulliuttumi kuultisiortorusaaginnavittussaavugut. Uagullu iliuuserisarput ilaqutariit tassaavoq Ultima utertitagut tamarluinnaasa maannakkut kuultinnut nakkarteqattaassavagut. 220 angugutsigu, 220 splitsitaa pisiarissavarput cashbackimik atuisinnaaneq qaffanniarlugu. Taannalu piffissami tulliuttumi pinngitsoorani kikkunnit tamanit atorluarneqartussaavoq. Inooriaaseq aningaasartuutitaqanngitsoq qanillattorusukkaanni. Suummi tamarluinnaasa akilersortakkagut inooriaatsimut aningaasartuutitaqanngitsumut ikaarsaassagaanni cashback pointsinik atuinikkut piffissami tulliuttumi suut tamaasa akilersorneqarsinnaapput. Illumut attartorneruppat, inigisamut attartorneruppat, innaallagiaappat, kiassarneruppat, nerisaqarneruppat, tusassimut akilertakkagut, sunaluunniit, sunaluunniit takorloorsinnaasarput cashbackinngorlugit tamaviisa ukiup ataatsip ingerlanerani aningaasartai tamarluinnaasa utertissinnaavagut. Sumiluunniit, sumiluunniit periarfissamik taama ingasatsigisumik nassaarsinnaanissarsi naatsorsuutigissanngilarsi. Taamaattumik maannakkut pingaaruteqarpoq eqqarsaatigeqqissaassallugu ullut tulliuttut sukkasuumik cashbackimik atuisinnaanissamut utertitsinissamut atortussagut ilanngariartuaartussaapput. Taannalu iserfigilaariartigu. 15-ianni unnukkut Europap nalunaaqutaa malillugu unnuap qeqqanut 20 procentimik appartussaavoq cashbackimik atuisinnaanissamut periarfissarput. 100 procentimik maannakkut aningaasartuutigisagut tamarluinnaasa ukiup ataatsip ingerlanerani tamarluinnaasa utertissinnaavagut. 15-iata kingorna 16-ianinngaanniit 20 procentimik ilanngassooq. 1000-imut imaattorsi aningaasaliisimagutta 200 tassanngaanniit pereertussaavoq cashbackimik atuisinissarput. 800-innanngorluni. Assersuutaannarpoq. Qaffasinneruppat soorunami ilanngaat aamma annertuneruvoq. 23-aninngaanniit aamma 20 procentimik ilanngaqqissaaq. 30-ani 30 procentimik ilanngaqqissaaq. Aprilillu arfernanni cashbackimik pissarsisarnerput akeqanngitsumik peerallarneqartussaavoq. Taamaattumik aallartiaarneq piffissami tulliuttumi imminut akilersinnaanerpaavoq. Aallartiaaraannilu piffissaq tulliuttoq cashbackiminngaanniit utertittakkagut inuunitta sinnera tamaat aningaasat atorsinnaasagut Ultima tigooqqaatigalugit cashbackiminngaanniit aningaasanik utertitseqqittarneq ingerlanneqarsinnaavoq. Taamatut periuseqarneq nunarsuatsinni maannakkut kisiartaalluni. Taama annertutigisumik cashbackimik atuisinnaanissamut periarfissaqartitaanut kikkunnut tamanut atorluarneqartussaavoq. Pingaartumillu Ultimap aaqqissuussaanermini piffissami tulliuttumi annertuumik sunniuteqarfissaa. Pissuseqatigiit ataqatigiissut økosystemimik taasartakkagut. Ilarpassuit aallartereersut sulilu amerlanerujussuit aallartittussaasut piffissami tulliuttumi pilersaarutaapput. Maannakkut ullut tamaasa Ultimanik utertitsisarneq ingerlalereernikuuvoq. Marketplace ammareernikuuvoq. Tassalu digitalimik pisiniarfik. Voucherinik atuisinnaanissamut periarfissanik ammaassaaq. Online voucherit aallartinnikuupput piffissaq tulliuttoq. Takorloorsinnaasasi tassaapput Freezing Games, arlaannik aningaasaliissuteqaraanni 100 dollariarluni piffissami tulliuttumi biilitaartoqarsinnaavoq kusanartunnguamik. Assersuut taannaapput. Crowdfunding, aningaasanik katersiniarneq. Nunatsinni katersiniartarnerit assigiinngitsut ilagisaat, pingaaruteqartullu ilagisaat tassaavoq Neriuffiup ukiut tamaasa katersiniartarnera. Taanna crowdfunding aqqutigalugu piffissami tulliuttumi katersiniarluta aallartikkutta aningaasaliissutigisagut piffissami tulliuttumi tamaasa aamma utertissinnaavugut. Tapiissutigut tunniutereertut piffissaq tulliuttoq ingerlanerani utertissinnaallutigit. Arlaannilluunniit siunertaqaruit aallartitsiniarlutit suliffeqarfimmik crowdfunding aqqutigalugu aningaasaliisussarsiorsinnaavutit tuniniaallaqqinnerit apeqqutaaginnartussaavoq. Nunarsuatsinni Ultimap silarsuaani ingerlatsilereersut soqutiginartikkunikku tapeeqataaffigissavaat tapiissutitimmi piffissap ingerlanerani tamaasa aamma utertissinnaagamik. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq assigiinngitsorpassuit aallartereertussaasut assersuutitut ilanngussinnaasagut tassaapput angalasinnaanissamut periarfissaq 90%-ia tikillugu sipaarfigisinnaasat aamma peqataaffigisinnaalerumaarpat. Copy trading. Trading tassaaginnarpoq paarlaasseqatigiilluni inuuniuteqartut. Suut tamarmik nalikilliaffianni pisigulik nalittorfianni tuniniaasartut. Traderimik taaneqartarpoq. Taakkua ingerlalluartut inuit 300 missaanniittut ullormut paarlaasseqatigiilluni niueqatigiittarnermi isertitaaninngaanniit aamma pissarsisinnaavutit copy trading tassuunakkut kopeerilluni iliuusaat assigalugit pissarsiatit ilaanninngaanniit pissarsisarluta. Crypto exchange paarlaasseqatigiittarfik nammineq pigisarput aamma aallartittussaavoq. Piffissaq tulliuttoq assigiinngitsorpassuit takkussuuttussaapput. Aprilillu 13-ianni Dubaimi eventeqalernermi sorpassuit saqqummereertussaapput, aallartereertussaapput. Naatsorsuutigisagullu tassaapput Freezing Games, Travel Club allallu aallartiterumaarput. Ultima piumaneqarnera annertusippat Ultima tigussaasut ikiliartuinnavittussaapput. Taassumalu kingunerusussaavaa Ultimap nalinga qummut ingerlarusaalertussaammat. Soqutigigaannilu inuussutissarsiutigalugu innersuussisarneq aamma piffissami tulliuttumi inuunerup sinnera tamaat piffissaq eqqoqqinnaarlugu tigusisinnaanerput periarfissaavoq. Taannalu Ultima Businessimik taaguuteqartinneqarpoq. Suliffeqarfiup isertitai maannakkut tamarluinnarmik sinneqartoorutaasut tamarluinnavimmik innersuussisartunut uterteqqinneqartarput qulaani procentinik takuneqarsinnaasunik agguataarneqarsimallutik. Soqutiginarnerpaaq tassaavoq business pooli peqataaffigissagutsigu inuunitta sinnera tamaat ingerlanerani innersuussisarluta ingerlasarnitsinni. Toortagaq business pitchimik taaguuteqartinneqartoq. Mobilitsinni tooraagatsigu ullormut pissarsiassagut tassuunakkut tigusinnaavagut. Piumagutta gold splittiminngaanniit, business splittiminngaanniit ullut tamaasa toorsisariaqanngilagut. Sapaatip akunnikkaarsinnaavarput, qaammatikkuutaarsinnaavarput, uagut nammineerluta atulerussuteq aallaavigalugu toorsikkulassuserput nammineq ilissiinnartussaavarput. Pisariaqartikkutsigit tooriarlugit, kortimut ikeriarlugit pisiniarsinnaavugut, pisiniarfimmi pisariaqartitagut assigiinngitsut akileriartorlugit. Cashbackimiillu piffissami tulliuttumi ineqarnermut innaallagissamut allanullu assigiinngitsunut aningaasartuutinut inooriaatsimut aningaasartuutitaqanngilluinnartumik piffissarput uagut nammineerluta qanoq sukkatigisumik tassunga qanilliartortissinnaanerlugu aquttussaavarput. Taannalu oqaatigeriarlugu maannakkut illit eqqarsaatigisassat tassaaginnarpoq illit nammineerlutit aningaasaqarnikkut inissisimanerit pitsanngussappat siunissavit pilersinnissaanut pilersaarusiornissat maannakkut aallartittussaavat. Maannakkut tusakkat aqqutigigukku piffissami tulliuttumi sivikinnerusumik sinnattunik piviusunngorsinnaanissaat qanittuararsuupput. Immiussineq naammassiliivippoq, apeqqutit akissutaallu iserfigissavagut. Tullianilu toqqaannaq eqqartueqatigiinnermik peqataarusukkuit immiussineq malinnaaffigeriarlugu taassuma kingorna kisitsilerisarnigut assigiinngitsorpassuit aamma iserfigisarpagut. Unnuk manna immiussineq tassunga killeriarlugu. Uanga immiussinermut saqqummiinermut aggersaasorisat oqaloqatigiuk imaluunniit videomik ilinnut nassiussisuusoq saaffigiuk qanoq ilillutit aallartissinnaanerlutit. Iliuusissat annertunngillat. Linkimik nassinneqaruit piffissami tulliuttumi Ultimap periarfissiissutai ilinnut assigiinngitsorpassuit tamaasa misissuataarsinnaavatit akiliuteqanngikkaluarlutit. Aningaasarsiorfigissagukku taamaallaat akiliuteqaannartussaavutit. Taakkulu akii saqqummiinermut uani iserfigillatsiarpugut minnerpaamik 220 naassaanngiusattorsuarmik piffissami tulliuttumi. Inuunitsinnera tamaat. Tortakkat pigisaqalersinnaanera soqutigigukku suleqatigisinnaanissaq piffissami tulliuttumi qilanaarasupilussuarput. Qujanaq unnuk manna, manna.